Гьеб кормовойги букӀун гьеб квеш ккун, гьелеб гьоркьос нахги бахъун, аптекас къватӀибе букӀун. Аптекас бачӀараб. Гьадаб жо щиб абулеб? МагӀ. Гьа, гьобо рекъезабулеб. Гьоболлъул магӀ буго гьадаб, гьобо рекъезабулеб. ГӀемераб дагьаб бачӀа. Гьав, дагьаб бачӀани цӀакъ биуна, гӀемер бачӀани сацӀула. ЦӀакъ гъоб чӀахӀаб букӀина. ЧӀахӀаб букӀун, чӀахӀаб букӀин букӀинаро. Гьав, гьай гьануги цӀакъ чи. Дос доледаб бетӀерги гьавун, доб тӀокӀ кицин хъалар гьаб доб балилун нахъе вугӀан. Гьединан букӀин це рукӀана. Жо. Гьадин магӀу цо бутӀе гӀажокӀна дуа. Доб цо гуру до къан до кичан базар гьуна. Гьанчи цӀакъ тӀом. Гьаб жо гьабил кӀал бадила, гури? Гьеби бутӀе, гьеби. ГьайкӀа, гьайкӀа. Гьаб кӀалал бухъа гьалда гъоркь гъоркь буго. Гъоркь буго ва чаби киччара. Гъоркь биччара буго. Гьаб жо гуму. Гьеб гуму. Гьаб гьабил кӀали. Гьабил кӀали. Гьаб жо щиб жо абулеб? ЦӀитӀалу. ЦӀитӀалу. Нилъеца тӀелекъалда сукӀурдин абу. СукӀурди. Чагъир бугеб цӀитӀалу. Рес элдеги авлад сукӀурди. Нуж киса? Мун тӀелекъ. Гьанисан вацӀцӀад гьавиллагун хъанайин абула. Какал бацӀцӀадав гьаниса. Ярам кутӀун квешлъи нахъ бацӀцӀадав гьаб.